Ech hunn dës Kéier Poustere bestallt, mee dat sinn net iergendwelch Pousteren, dat si Poustere vum Displate. Ech setzen nach iergendzwousch de Link dran, wou een dat ka kafen. Ech sinn drop gestouss, wou ech verschidden aner Youtuber gekuckt hunn an Ech do dat kinnt eng interessant Saach sinn. Ech hunn elo just mir eppes klenges bestallt, mee déi kritt een och a verschiddene Gréissten. Ech mengen dat gréisst ass 90 Zentimeter an jo ech wollt mol einfach mol e klengen Unboxing maache fir ze kucken ob dat eppes ass. Ech hunn matt bestallt, dat heescht et ass kee Gloss drop, mee dat ass net schlëmm. Ech fanne matt fir fir sou Saachen Besser fannen ech, dann spigelt dat net esou. Ech kucken och fir se opzehänken, fir dat och ze filmen fir se opzehänken, well anscheinend soll dat richteg richteg einfach sinn. Ok, fir elo net weider driwwer ze diskutéieren, kucke mer eis dat dote mol enk un, ok? Ech probéieren elo hei erauszefannen, voilà, hei maan ech dat elo op, ouni elo dran ze schneiden. Et ass relativ schnell geliwwert ginn, well et kënnt nämlech aus Amerika. An se sinn, ach, bon, et ass e bësse méi deier wéi normal Pousteren, mee et muss een och bedenken, déi ginn nämlech op eng Aart Blech geprint. An esou, esou gesäit dat dann aus, gell, déi Verpackung, displate.com. Who says a small poster can't start a big collection? Yes! Also, en ass elo e bëssen hei opgefuer, mee dat ass net schlëmm. Gell, maache mer dat emol op. Also vun der Verpackung hier kann ech mech net beschwéieren. Et steet nämlech och drop, et soll een oppassen, dat net ze diebele wéingt dem Blech. Well dat gesäit dann och herno kacke aus, gell? Fänke mer mat deem éischte Modell un. Ech maachen se esou, da si se e bësse verstoppt, dass een net direkt gesäit, wat ech bestallt hunn. Hopla, zack. Sou, dat ass emol dat éischt. Oh ja, okay. Dat heiten erklären ech herno. Ass da cool gemaach hei. Hologramm Tag. Eng Ënnerschrëft vun deem wou et gemat huet. Dat ass ja cool. Sou, natierlech wësst der alleguerte héchstwahrscheinlech dass ech e mega Fan vun Diablo sinn. An wat hunn ech natierlech kaf? Den Diablo selwer. Ech fannen ech fannen deen extrem cool gell. An oh, ech schweesse sou schlëmm dass alles peche bleift he. Ech maan einfach mol een op fir ze kucken wéi d'Qualitéit ass. Elo direkt gesäit een dat elo net hei. Voilà, wéi een héiert, dat ass Blech. Ech mengen een huet, wat huet ee kascht? Ech si mer net sécher, mee ech mengen een huet dës ëm déi 30 Euro kascht. An vun der Qualitéit an och dat Speziellt derbäi fir se opzehänken, war et natierlech interessant se ze kafen, gell. Vun dohier hunn ech se och geholl. Kucke mer eis déi mol un. Ah jo, sa cool, hein? Wierklech gutt. Ech weess net, ob der dat doten elo erkennt. Mee qualitativ mega mega gäil. A wann ech déi 3 elo ausgepaakt hu weis ech iech wéi een se ophänkt, well dat ass nämlech de Clou bei der Saach. An de Clou bei der Saach, et brauch ee kee Clou. Dat war witzeg, jo. D'Mippchen ass hei an der Géigend, dofir soll muss ech oppassen. Wéi gesot, ech sinn e mega Diablo Fan, dat heescht déi 3 wou ech bestallt hunn sinn natierlech vun Diablo. Wéi gesot, et huet een eng riesen Auswahl u Motiver an ech sinn net gesponsert vun deenen, ech hu se selwer kaf, ja. Mee op jidde Fall, et ass derwäert. Ech kann et wierklech just uroden, well wat ech esou héieren hunn vun a gesinn hunn vun deenen, ass genial. Ah ja, deen ass och gutt ginn, deen doten. Ass richteg gutt ginn deen do. Do sinn nach Saachen derbäi meng ech, jo hei fir ze botzen. Sou. Dat hunn ech elo réischt grad gelies. Wann s de dat heite keefs, hëlles de an engems hei. E Bam ze pflanzen. Dat spuert natierlech Holz a Pabeier an dat ass natierlech och eng flott Saach, gell? Ah jo, dat gesäit och ganz gutt aus, dat doten. Also mär gefält dat doten gutt. Elo, elo kënnt natierlech de Clou. Ah jo, hei si Sticken och derbäi. Jo, stick it to the wall, man. Dat ass eng léif Geschicht. Ah jo, hei ass e Code fir dee wou wëll 30 Prozent op där nächster Commande vun Displate, net gesponsert natierlech, mee fir dee wou interesséiert ass, hei ass de Code, wann ech gleeft. Sou, lo komme mer zu deem interessanten Deel, an zwar geet et ëm wéi een se ophänkt. Dat ass natierlech mega cool. Et brauch een näischt ze bueren, et brauch een keen Nol anzeklappen. Duerfir hunn ech gesot, de Clou ass kee Clou. Et sinn nämlech esou Magnéiter derbäi, déi pecht een op d'Mauer a dann mat Hëllef vun deem Magnéit mécht een den Display einfach einfach dohinner. Fäerdeg. Näischt bueren, näischt. An dat ass natierlech eng flott Saach an dat wäerte mer och direkt austesten. An kucken op dat och sou hält wéi se verspriechen. Ok, bis direkt. Sou, fir dat Ganzt elo opzehänken hu mer hei de Magnéit deen dobäi geliwwert ginn ass, eisen Modell, an da kucke mer mol ob mer dat esou hikréien. Also, ech maachen dat elo op Amoos, well ech elo net, ech wëll elo net hei ze vill hei Bastelerei maachen, gell. Zillen déi Folie of, do ass de Pech, gell. An da kucken ech ongeféier, wou ech se wëll hinhänken. Ech géing soen, ongeféier do, op Amoos. Zack. Voilà, dat hänkt elo, wéi Der gesitt. Dann huelen ech hei mäin Displate an dann hänken ech deen hei plus ou moins do hin, wou ech e gären hätt. Voilà. Sou. An esou gesäit dat da fäerdeg aus, wéi der gesitt. Ech fannen, dass dat gutt geet, ouni ze bueren. An et gesäit natierlech och gutt aus, gell? Wéi gesot, ech fänken elo nach un. Ech maachen nach déi zwee aner fäerdeg an da weisen ech iech, wéi et dann herno fäerdeg ausgesäit. Voilà, dat do war et. Einfach, méi einfach geet et net, gell? Wéi gesot, vum Präis-Leeschtung hier Genial! Kann ech just recommandéieren. Wéi gesot, de Code fir 30 Prozent hutt der gesinn. Fir deejéinegen deen e benotzt huet, Gléckwonsch an vill Spaass mat denge Postere bei Displate. Net gesponsert, alles selwer kaf. A mir gesinn eis d'nächste Kéier bei The Fuuss. Allez, ciao!